jake an wōt, in jake an wōt, ij in jake an wōt. Wōt ṃoñta ilo āne, ij jab kōnnaan kōn weather, ak kōn lutōñ tok an Jetōb Kwōjarjar. Come on, ij in jake. O, ij in jake an wōt, ij in jake an wōt, ij in jake an wōt, ij in jake an wōt. Wōt ṃoñta ilo āne, ij jab kōnnaan kōn weather, lutōñ tok an Jetōb Kwōjarjar. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, kwōj aṃ ri kaelōṃṃan im ri jipañ, ij tōmak bōd eo. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj. O, koṃṃool Irooj kōn Holy Ghost wine. Koṃṃool Irooj kōn Holy Ghost wine. O, kwōj aṃ ri kaelōṃṃan im ri jipañ, ij tōmak bōd eo. Koṃṃool Irooj kōn Holy Ghost wine. Hallelujah. Koṃwin bar Anij ilo tempel kwōjarjar. Koṃwin bar kōn an utiej im ḷap. Koṃwin bar Anij ilo tempel kwōjarjar. Koṃwin bar kōn an utiej im ḷap. O, bwe in bar kōn kōjañjañ. O, aet inaaj bar, o, kōn aolepen aō. Inaaj bar kōn cymbal, bar kōn cymbal ko reḷap. O, inaaj bar, inaaj bar, inaaj bar, inaaj bar, bar kōn cymbal, bar kōn cymbal ko reḷap. Koṃwin bar Anij, koṃwin bar Anij ilo tempel kwōjarjar. Koṃwin bar kōn an utiej im ḷap. Koṃwin bar Anij ilo tempel kwōjarjar. Koṃwin bar kōn an utiej im ḷap. O, bwe in bar, o, kōn kōjañjañ. O, aet inaaj bar, o, kōn aolepen aō. Inaaj bar kōn cymbal, bar kōn cymbal ko reḷap. O, inaaj bar, inaaj bar, inaaj bar, inaaj bar, bar kōn cymbal, bar kōn cymbal ko. Bar juon pād doon, inaaj bar, inaaj bar, inaaj bar, inaaj bar, inaaj bar, bar kōn cymbal, bar kōn cymbal ko reḷap. Aet kōmij nōbar eok Anij. Kōmij nōbar eok Anij kōn cymbal ko ḷap ainikien Anij. Kōmij nōbar eok kōn ainikien am Anij. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. Inaaj bar, inaaj. ebare, inaaj ebare, inaaj ebare, ebare kōn jeṃba, ebare kōn jeṃba ko reḷap. Bar ippān doon. O inaaj ebare, inaaj ebare, inaaj ebare, inaaj ebare, ebare kōn jeṃba, ebare kōn jeṃba ko reḷap. Ṃaanḷọk im kaṃṃoolol Anij eo jej pād ie. Karuwainene Jetōb Kwōjarjar. Jej kobatok bwe jen kautiej Anij. Jej itok bwe jen kautiej Irooj im Irooj. Eo ej Kiiñ im kiiñ, tōllọk in bwe jen leḷọk utiej im aiboojoj ñan e. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij. Kwōj juon Anij eo eobrak kōn jouj. Kwōj juon Anij eo eobrak kōn iọkwe. Kwōj juon Anij eo ejjab meḷọkḷọk armej rein an Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj. Jetōb Kwōjarjar, ṃakūt ilo ña, wōj kwōle kōn eok. Ij kōṇaan ukōt būruō im aolepen aō kōṃṃan bwe in jepḷaak. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, ṃakūt ilo ña, bwe in kwōle kōn eok. Ij kōṇaan ukōt būruō im aolepen aō kōṃṃan bwe in jepḷaak. Kwōj kajoor ñe iṃōj ṇo, kwōj iṃaan men otemjej, kwōn tōl eō bwe in pera. Kwōn kaurur kijeek in aṃ ilo būruō Irooj, bwe in jab peran wōt ṃokta. Ij itok iṃaan mejaṃ Irooj, kwōn kōkāāl eō, kobrak eō, kwōn kobrak eō Irooj, kwōn kapit eō kōn pepe kwōjarjar, bwe in lutōkḷọk, bwe in eñjake eok ilo ña. O, bro, lōñin ṃaan Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, eṃṃakūt ilo ña, bwe in kwōle kōn eok. Ij kōṇaan ukōt būruō im aolepen aō kōṃṃan bwe in jepḷaak. Kwōj aō kajoor ñe iṃōj ṇo, kwōj iṃaan men otemjej, kwōn tōl eō bwe in pera. Kwōn tōl ilo būruō Irooj, bwe in jab peran wōt ṃokta. Ij itok iṃaan mejaṃ Irooj, kwōn kōkāāl eō, kwōn kobrak eō Irooj, kwōn kapit eō kōn pepe kwōjarjar, bwe in lutōkḷọk, bwe in eñjake eok ilo ña. Ij itok iṃaan mejaṃ Irooj, kwōn kōkāāl eō, kobrak eō, kwōn kobrak eō bwe en lutōkḷọk, bwe in jaki eok ilo ña ij itok iṃaan mejaṃ, Irooj. Kwōn kōkāāl eō, kwōn kobrak eō Irooj, kwōn kapit eō kōn peim ekwōjarjar, bwe en lutōkḷọk, bwe in jaki eok ilo ña. Ewōr jete ej eñjake kajoor eo an Anij ilowaan ṃwiin? Ewōr jete ej eñjake kajoor eo an Anij? Epād ijin ñan an kemour eok, kwōjeḷā ke? Im armej eo me kwōj itok im jutak kake. Etke jej kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak, jej jab kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak bwe en waḷọk ke kuṇaaṃ. Ak jej kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak bwe en kwaḷọk ke kwe eo ṃakūt kōn juon tōmak eḷap. Bwe ewōr juon ej pojak in kemour eok, eo ej Jisōs Kraist. Amen. Ña ij jab maroñ in ba kwōn wōnṃaantak ilo aolepen ro im rej tune in, ak ijo kwōj pād ie, tōmak Jisōs. Ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ñe ewōr nañinmej ilo ānbwinnim, wōnṃaantak. Epojak rikaki, kōrā in rikaki, ñan aer jar ippaṃ. Hallelujah. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. O Jisōs. Rikaki, kōrā in rikaki. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Irooj, kōmij jar im kōmij lewōj aolep rein im rej pād ilo nañinmej. Rein im rej affected jān aer flu. Irooj Anij, im rein im rej tuning in. Bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Koṃṃool. Kwōj ṃool. Im koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ke kwaar ba ilo naan kein aṃ bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaaṃ. Kwōnaaj kemour kōm kōn ke kwōj juon Anij eo ej kemour. Im rainin ej pād wōt ilo kemour. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in ej bōk jikin. Hallelujah. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo am jar kōn armej in tuanmiiñ im tuanbwijmaroñ. Kōmij jar bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Rein im rej tuning in, kwaḷọk aṃ aiboojoj Anij. Ro im rej aikuj kake ñan er. Ro rej aikuj kemour, kemour er. Jisōs, ij kaṃṃoolol eok. Ro im rej būroṃōj, O Irooj Anij, bōkḷọk būroṃōj in jān er. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Im armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen, amen, amen. Hallelujah. Ekwe, kaṃṃoolol Anij. Kwōmaroñ jijet ijo koṃij pād ie. Jej ban lukkuun kōṃṃan bwe en ajeededḷọk wōt flu ṇe. Ñan eḷak ajeededḷọk flu ṇe, etal im iaḷ wōt. Im ilo jọteen in jekdọọn bwe en pād wōt ijo ej pād ie ilo ad tōmak Anij bwe en kọkkure jerbal im etao ko an Setan. Amen. Elōñ eṇ kwōj tōmak Anij kake, kōṇaan bwe kwōn kotak ilo jar ko aṃ, daily prayer. Kajjitōk ippān Anij bwe en kemour. Amen. Hallelujah. Ekwe, jekōṇaan welcome ro im ej kab kein kajuon in aer kobatok ilo iien kabuñ kein. Eḷaptata rein im rej tuning in. Ij lo elōñ jān Kuwajleen, jān Ebeye. Hey, kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ tuning in ilo jọteen in. Eṃṃool kōn aṃ tuning in ilo jọteen in. Kaṃṃoolol Anij kōn ta in Anij ej kōṃṃane. Im barāinwōt rein im rej tune in jān kajjojo jikin ilo Facebook im ilo awa ko rej itok ilo am naaj tune in. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Eo, jouj in leḷọk bwijin kabbokbok ñan ro im ej kab kein kajuon in aer kobatok ilo iien kabuñ kein. Jouj im leḷọk ṃōk juon karuwainene, juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Jen lali kōjjeḷā kein. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Ewōr ministry ko kwōj maroñ in volunteer ie. Sign up ilo tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step. Ewōr weekly service ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Sign up ñan new membership class ilo Next Step table. Jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an King Springdale ak bōjrak wōj ñan Next Step table ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Amen. Im ñan ro im rej ḷōmṇak in ilọk ilo conference in ilo Maui. Awe. Raan ko eṃōj kar kōjjeḷā kōjwōj kaki. Im rej pād ilo screen ṇe. Ro im rej tuning in. Im bar kaṃṃoolol Anij kōn ta in Anij ej kōṃṃane ilowaan jab likjab. Amen. Awe. Bōtōktōk kein ej kōjjeḷā ko ilo aolepen ijekein ilo Jabōt in ñan ro im ilo Rogers. Ekwe rikaki Christopher enaaj kwaḷọk bar ñan koṃ ilo Rogers ilo Jabōt in ej itok. Amen. Ilo raan eo inne, ak ilo rainin, jeḷā elōñ iaami rej tuning in, kōjjeḷāik ro jet, ke rikaki in enaaj bar kwaḷọk ñan kōjwōj ilo Rogers ilo enaaj Jabōt in ej itok. Awe, bōtōktōk kein ej kōjjeḷā ko, barāinwōt jar eo an eṃṃaan enaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo Rogers. Im inaaj lale ñan rikaki Yoji emaroñ iwōj im kōṃṃan jar ilo Rogers ṇe ilo enaaj Jādede in. Ekwe bōtōktōk kein ej kōjjeḷā ko ej jillọkun ej ad itok bwe jen leḷọk ilo rainin. Amen. Ewōr jet ej pojak in leḷọk ilo jọteen in? Ñan ro im rej pād ilo online, elukkuun aorōk bwe kwōn lukkuun meḷeḷe wāween leḷọk ilo online, text to give, im barāinwōt Pushpay. Im nōṃba ko kaṇe ilo online ñan kwaḷọk ñan eok. Inaaj encourage kōjro jān 1 Korint 9 jebta. Ilo ad kōpooj būruod kōn 1 ṃōttan 10 im joortak ko jet. 13 eoon. Ej jino kōn naan ṇe ta. Ej ba, im ta koṃij jab jeḷā ke bwe ro rej jerbal ilo tempeḷ rej bōk kijeer jān tempeḷ eo? Im ro rej aji men in katok ko ilo lokatok rej bōk aer ājenkōj jāni. 9 jebta im 13 eoon. Ña ij bar riiti ilo ad kōpooj būruod. Ej ba, ta koṃij jab jeḷā ke bwe ro rej jerbal ilo tempeḷ rej bōk kijeer jān tempeḷ eo? Im ro rej aji men in katok ko ilo lokatok rej bōk aer ājenkōj jāni. Ilo ejja wāween in wōt, Irooj ear keeañ bwe ro rej kwaḷọk gospel ren bōk aer mour jāne. Ejjeḷọk rikaki ej ba amen. Ro im rej bōk kuṇaer ilo aer kwaḷọk kōn gospel eo, ijo rej bōk aer mour jāne. Im kwe āinwōt juon church, ak kōjwōj āinwōt juon eklejia, ta eo jej kōṃṃane, jouj jej leḷọk. Etke jej Etke jej kōṃṃane juon ṃōttan 10 im joortak ko jet? Ej ñan kōṃṃan bwe ro rej kwaḷọk kōn gospel eo ren jeraaṃṃan. Ak ro rej kwaḷọk kōn gospel eo ren jerata. O, ebōd naan eo ña ij ba, o, ro rej kwaḷọk kōn gospel eo ren jeraaṃṃan. Ekwe jet. Ña ij jab roñ an armej rein respond ilo online, koṃeañ wōt in, koṃ maroñ respond. Amen. Ej ba, ñe kwōj jab lukkuun meḷeḷe, ej ba Irooj ej keañ, aolep ren ba keañ. Ej warning. Irooj ej letok juon warning ijin. Ej ba Irooj ej keañ bwe ro rej kwaḷọk gospel ren bōk aer mour jāne. Jekdọọn ta. Rej aikuj bōk aer mour jāne. Im eñin, ñe kwōj kajjitōk ṃae etke jej leḷọk. Jej leḷọk bwe jej mour kōn ta eo ej waḷọk ijo. Jej mour im wōnṃaanḷọk wōt im kijeñeñe wōt ilo jerbal in an Anij. Kōn ke ewōr juon ej jutak im kwaḷọk ta eo Anij ej kōnono ñan kōj kake. Bwe imagine ñe ear jako, jaar jab itok. Ak jaar jab kwaḷọk kōn naan eo. Kwōnañ kar pād ia? Kajjitōk in. Kwōnañ kar pād ia? Jet bōlen remej? Jet bōlen rej homeless kiiō? Jet rej jepel? Ña ikōṇaan bwe kwōn ḷōmṇak, lukkuun ḷōmṇak im kejekḷọkjeṇ kōn ta in me jej kōnono kake. Ak ij ta eo ej waḷọk jān likin lokatok eo ej naan ko an Anij, ej bōktok mour ñan kōjro. Ña ij ba ej bōktok mour ñan kōjro. Im ej eñin unin ad itok bwe jen leḷọk. Kwaikuj juon aṃ envelope. Ewe, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj lewōj juon. Kwō pojak kōn leḷọk eo aṃ ilo jọteen in? Ikōṇaan bwe kwōn leḷọk ñan Jisōs ilo jọteen in. Inaaj wōnṃaanḷọk im jar. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Am Anij eo emour im ejeraaṃṃan. Kōmij itok iṃaan mejaṃ ilo am itok im lewōj ta kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm ilo kajjojo raan. Kōjeraaṃṃan aolepen family kein rej pojak in leḷọk, rein ilo online barāinwōt. Kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar, koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. Jutak ijo kwōj pād ie. Praise our God. Sing with me, how great is our God. Come on, lelōñḷọk ainikiemṃ im nōbar e. Sing how great, how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, sing how great, how great is our God. Name above all names. Oh, Jesus. Worthy of all praise. And my heart will sing, how great is our God. Name above all names, worthy of all praise. And my heart will sing, how great is our God. How great. How great is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, sing how great, how great is our God. How great. Oh, great is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, sing how great, how great is our God. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij. Ij ban bar bōk eḷap iien ikōṇaan bwe jen itok bwe jen roñjake message eo an Anij ilo jota in. Im kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn elōkḷọk ippa ñan 1 Korint 13 jebta. Kōjeañ naaj riit 1 eoon laḷwōj ñan 13 eoon. 1 Korint 13, 1 ñan 13. Bōktok pād ilo screen in. 1 jebta, 13, 1 ñan 13. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Ak jej naaj koba ippān doon im riiti naan kein an Anij. Ña tōmak naan in rekōn clear ñan adwōj riit ippān doon. Amen. Jen riit ippān doon im jen kōnono ippān doon im ej, meñe imaroñ kōnono kajin ko an armej im barāinwōt an enjeḷ ro, ak ejjeḷọk iọkwe ippa, aō kōnono ej āinwōt ettōñtōñin peeḷ ak depukpukin aje. Meñe eṃōj kōmaroñ eō bwe in kanaan, meñe iobrak kōn jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt kōn men ko rettino otemjej, meñe joñan tōmak eo ippa emaroñ kōṃakūt toḷ ko, ak ejjeḷọk iọkwe ippa, ejjeḷọk tokjā. Meñe ijaje men ko otemjej ṃweiō, ak leḷọk ānbwinnū bwe ren tile, ak ejjeḷọk iọkwe ippa, ejjeḷọk tokjān ñan eō ñan jidik. Iọkwe ej meanwōd im jouj, iọkwe ejjab ebbanban, ejjab kōmmejāje, ejjab juwa. Iọkwe ejjab kōṃṃan men ko rejekkar, ejjab ḷōmṇak wōt kōn e make, ejjab illulu. Iọkwe ejjab paḷ in bōro. Iọkwe ejjab ṃōṇōṇō kake jerọwiwi, ak ej ṃōṇōṇō kake ṃool. Iọkwe ejaje ebbeer, im eban jako an tōmak im an kōjatdikdik im an kijenmej. Iọkwe ej pād ñan indeeo. Ewōr naan in kanaan, ak renaaj ḷat. Ewōr men in letok kōn men in lo ko, ak renaaj jeṃḷọk. Ewōr jeḷāḷọkjeṇ, Ak enaaj jako bwe jeḷāḷọkjeṇ ko ad im kōnnaan ko ad rej jimattan wōt. Bōtaab ñe ej itok men eo eiio im weeppān, men eo ejimattan enaaj ḷotḷọk. Ke iar ajri kōnono ko aō, jeḷā ko aō, im ḷōmṇak ko aō raar āinwōt ajri. Ak kiiō ke irūtto, aolep ren ba ak kiiō, ak kiiō ke irūtto, eṃōj aō juḷọk wāween ko an ajri. Jabdewōt men eo jej loe kiiō, ej āinwōt annañ eo ilo juon kilaaj eo etinaad. Ak tokālik jenaaj lukkuun loe ilo alikkar. Kiiō ijeḷā wōt jimattan, ak tokālik enaaj eiio aō jeḷā, āinwōt an Anij kanooj jeḷā kōn ña. Innām men kein wōt jilu rej pād: tōmak, kōjatdikdik, im iọkwe, im eo eḷaptata iaer ej iọkwe. Jen jar. Jisōs, koṃṃool kōn naan kein aṃ ilo am itok im roñjake naan eo aṃ ekwōjarjar. Kapit karijeraṃ im kapit armej rein. Kōṃṃan bwe en clear ñan am roñjake ilo jota in im receive ta eo kwōpojak in jiroñ kōm im kakememej kōm ilo 2022. Irooj, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Pād ippān armej rein, Irooj Anij, im rej tune in. Irooj Anij, kōṃṃan bwe aolep sound ren diwōjḷọk, ren diwōjḷọk ilo aer clear. Kōnke naan eo aṃ Anij ear clear 2000 iiō remootḷọk. Rainin kōmij jutak ijin bwe kōmin roñjake im pokake ta eo kwōj ba. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan music rein. Jouj im bear ippa ilo jota in, ijeḷā jet iaan aō naaj kōnono eban lukkuun clear. Ak kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in jutak ijin. Iọkwe. Im rainin devil ejjab kōṇaan bwe jen mour kōn iọkwe. Im ej jino an attack, ak attack elōñ family bwe iọkwe ko aer ren rup. Im ejjab rup wōt, ak mour in pālele im iọkwe an ri pālele en rup rainin. Kwōmaroñ in kajjitōk rikaki, etke eñin naan eo kwaar bōktok bwe kōjro en katak ippān doon ilo jota in? Ña tōmak naan in ej ñan kōjwōj, ri Kristian im jab ri Kristian. Ebajjeet iọkwe ear jino ippān Anij. Im eñin kōṇaan eo an Anij bwe jen iọkwe, aolep ren ba iọkwe. Bwe jen iọkwe. Im mour kōn iọkwe. Im jota in ña ikōṇaan encourage eok. Ebajjeet iọkwe ear jino ippān Anij, im kōṇaan eo an Anij in bwe jen mour kōn iọkwe. Amen. Ebajjeet kōnke iọkwe ej kalbubu jerọwiwi. Ilo iien eo kwōj iọkwe, jerọwiwi ej ko jān kwe. Im Baibōḷ ej ba ijin, iọkwe ej kalbubu jerọwiwi. Amen. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij im rej jiroñ kōj ilo jota in. Ilo 10, ak ilo 1 eoon, 13 jebta 1 eoon, jen lale ṃōk im jen kalimjek text kein ilo jota in. Ej ba, meñe imaroñ kōnono kajin ko an armej im barāinwōt an enjeḷ ro, ak ejjeḷọk iọkwe ippa, aō kōnono ej āinwōt ettōñtōñ in bell. Amen. Wōn in ej kōnono ijin? Paul in ej kōnono ijin. Amen. Paul ej kōnono ijin kōn armej rein ilo Korint im ej lo bwe eklejia in ilo Korint rerup im ejjeḷọk iọkwe ippāer. Im Paul ej kwaḷọk ñan ri Kristian rein, meñe kwōmaroñ kōnono kajin an enjeḷ, ak ñe ejjeḷọk iọkwe ippa, ejjeḷọk tokjān ḷọk wōt ñan jidik. Etke aorōk bwe kōjro en roñjake kōn naan in iọkwe? Ña tōmak naan in ej naan in keañ ñan kōjwōj ilo jota in. Meñe imaroñ kōnono kajin ko an armej im barāinwōt an enjeḷ ro, ak ejjeḷọk iọkwe ippa, aō kōnono ej āinwōt ettōñtōñ in bell, dipukpuk in aje. Amen. Im ña ikōṇaan kōnono ñan aolep ilo jota in. Ebajjeet iọkwe ear jino ippān Anij. Im kōṇaan eo an Anij in bwe jen apply ki iọkwe ilo mour ko ad. Im ejjab mour ko ad wōt ak jen mour kaki. Im Paul ej kwaḷọk ijin ñan ri Kristian rein. Meñe imaroñ kōnono kajin an enjeḷ raṇ, ak ejjeḷọk iọkwe ippa, ejjeḷọk tokjān ñan e ñan jidik. Amen. Ebajjeet? Kōnke jej mour, kōnke jej jab mour kōn iọkwe. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo 2 eoon. Ej ba meñe eṃōj kōmaroñ eō bwe in kanaan ak ri kanaan, meñe iobrak kōn jeḷāḷọkjeṇ, meñe imeḷeḷe kōn men ko rettino otemjej, meñe joñan tōmak eo ippa emaroñ kōṃṃakūt toḷ ko, ak aolep ren ba ak ejjeḷọk iọkwe ippa, ejjeḷọk tokjā. Amen. Kwōmaroñ in juon ri Kristian. Kwōmaroñ in kōṃṃani ta kein me kōjro ar riiti ilo eoon in. Ak Baibōḷ ej kwaḷọk bwe ñe ejjeḷọk iọkwe ippārro, innām ejjeḷọk tokjān. Ejjeḷọk tokjān arro ṇa etarro ri Kristian. Ejjeḷọk tokjān arro ṇa etarro Christ-like. Ebajjeet? Ej ba ijin, meñe joñan tōmak eo ippa emaroñ kōṃṃakūt toḷ ko, ak ejjeḷọk iọkwe, aolep ren ba iọkwe. Ejjeḷọk iọkwe ippa, ejjeḷọk tokjā. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, kwōj aikuj in iọkwe. Come on, ba ñan e, kwōj aikuj in iọkwe. Kōjro ej aikuj in iọkwe. Amen. 2 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, eṃōj kōmaroñ eō bwe in ri kanaan, meñe iobrak kōn jeḷāḷọkjeṇ. Ña ij jab kea eo joñan jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ. Ña ij jab kea eo joñan jeḷā eo aṃ. Ak ñe ejjeḷọk iọkwe ippaṃ, innām ejjeḷọk tokjān. Amen. Ij tōmak juon in naan in kea ñan kōjro ilo jọteen in bwe jen iọkwe ak mour kōn iọkwe. Wōnṃaanḷọk wōt ilo 3 eoon, jen lale ṃōk ta in ej ba ijin, ej ba meñe ijaje men ko otemjej ṃweiō, ak leḷọk ānbwinniō bwe ren tile, ak ejjeḷọk iọkwe ippa, ejjeḷọk tokjān ñan e ñan jidik. Eṃōj ke aṃ lo armej rot in ej aje men ko ṃweien, im ḷak ṃōj an aje men ko ṃweien, eba ippān ilo būruon, ekar baj aikuj wōt. Amen. Ekar baj aikuj wōt, lale rokjān. En rokjān wōt ḷōḷḷap eo. Amen. Ejjeḷọk mour in iọkwe. Ejjab mour kōn iọkwe. Im Baibōḷ ej kōn kwaḷọk ijin, im Paul ej kakōḷḷe ijin. Meñe ijaje men ko otemjej ṃweiō. Ña ij jab kea eo joñan eo kwōnaaj leḷọk ñan ro jet. Ak ñe kwōban apply e iọkwe ilo mour eo aṃ, Baibōḷ ej ba ejjeḷọk tokjān ḷọk wōt ñan jidik. Amen. Jen lale ṃōk le ko leen iọkwe. Im jej aikuj in apply e ilo mour kein ad. Ilo 4 eoon. Jen lale ṃōk ilo 4 eoon. Im jen riiti ippān doon. Kwōpojak ke in riiti? 4 eoon. Jen wōnṃaanḷọk im kōnono, ej ba, iọkwe ej meanwōd. Ej ita? Meanwōd im jouj. Iọkwe ejjab ebbanban. Ejjab kōmmejāje. Ejjab jua. Amen. Iọkwe ej meanwōd im jouj. Ñe kōjro naaj kalimjek naan kein ruo, meanwōd im jouj, ear jino ippān Anij. Juon eo ewōr iọkwe ippān, ej juon eo eobrak kōn meanwōd. Juon eo ewōr iọkwe ippān, juon eo eobrak kōn jouj. Kajjitōk eo in, kōjro ej ke mour kōn iọkwe? Amen. Jej ke mour kōn iọkwe? Kwe im ña, kōjro ej ke mour kōn iọkwe? Ro ilo online, jej ke mour kōn iọkwe? Rainin, elōñ ajri, elōñ youth, rej kappukot iọkwe ilo mour ko aer. Elōñ family, elōñ ri pālele rainin, rej kappok uwaak ilo iọkwe ilo mour ko aer. Ak lale ṃōk ijin, im Paul ej ba ijin, eñin men ko jej aikuj in apply ki ilo mour ko ad. Nōṃba 1, iọkwe ej meanwōd im jouj. Amen. Ejjab ebbanban. Ejjab kōmmejāje. Im ejjab jua. 5 eoon, iọkwe ejjab kōṃṃan men ko rejekkar. Juon eo eobrak kōn yokwe, edike men ko rettoon. Edike men ko me rejjab jiṃwe. Rejjab bōd. Amen. Ak ej yokwe men ko rejiṃwe. Amen. Yokwe ejjab kōṃṃan men ko rejekkar. Ejjab ḷōmṇak wōt kōn e make. Amen. Ejjab ḷōmṇak wōt kōn e make. Juon eo eobrak kōn yokwe, ejeḷā lale peḷaak eo an, im lale ro ṃōttan, ro nukun, im friend ro an. 6 eoon. Yokwe ejjab ṃōṇōṇō kake jerọwiwi. Juon eo eobrak kōn yokwe, edike jerọwiwi. Aolep ren ba edike jerọwiwi. Juon eo eobrak kōn yokwe, edike jerọwiwi. Amen. Ejjab kōṇaan apply-ki jerọwiwi ilo mour eo an. Ebajeet eobrak kōn yokwe. Ejjab ḷōmṇak wōt kōn e make. Ejjab illulu. Yokwe ejjab paḷ in bōro. Amen. Jet iien jej door kōḷmānḷọkjeṇ in ippād. Kōnke iar kōṃṃane juon men ñan kwe, kwōnaaj bar ukōttok, eḷapḷọk. Ekwe kalimjek ta in Baibōḷ ej ba ijin, im Paul ej ba ijin, yokwe ejjab paḷ in bōro. Amen. 7 eoon, yokwe ejaje ebbeer, im eban jako an tōmak, im an kajjitdikdik, im an kijenmej. Amen. Ta ko kōjro ioon ilo mour in? Enaaj ḷapḷọk aṃ kate eok. Enaaj ḷapḷọk aṃ door aṃ kajjitdikdik. 8 eoon, yokwe ej pād ñan indeeo. Jilu men ko iar bōktok ñan kōjro ilo jota in. Iuṃwin wōt naan in yokwe, im Paul ej ba, erkein men ko kōjro ej aikuj in apply-ki ilo mour ko ad. Nōṃba 1, ej tōmak. Aolep ren ba tōmak. Men eo kein karuo, ej kajjitdikdik. Im men eo kein kajilu, ej yokwe. 13 eoon. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. Ej ba innām men kein wōt jilu rej pād. Tōmak, kajjitdikdik, yokwe. Im eo eḷaptata iaer, ej yokwe. Amen. Kajjitōk eo in kōjro ej ke door men kein jilu ilo mour ko ad. Jej ke door tōmak ilo kōj? Ewōr ke kajjitdikdik ippād? Im jej ke mour kōn yokwe? Jej ke mour kōn yokwe? Kōjro ej ke mour kōn yokwe? Im āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo jota in? Jilu men ko ñan tōmak ej kakememej kōjro ilo jota in. Nōṃba 1 ej tōmak, kajjitdikdik, im eo eḷaptata iaer ej yokwe. Jej aikuj in yokwe. Amen. Yokwe en obrak ilo būruōṃ. Im kajjitdikdik im tōmak ilo mour eo aṃ. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Kōṃṃan bwe kwōn juon eo me obrak kōn tōmak. Juon eo obrak kōn kajjitdikdik. Im juon eo obrak kōn yokwe. Amen. Juon eo ita, eobrak kōn tōmak, kajjitdikdik, im eo eḷaptata iaer ej yokwe. Aolep ren ba yokwe. Eñin men eo im Jisōs ej ba ñan kōjro ilo jota in, jen yokwe. Im jen mour kōn yokwe. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jota in. Jej aikuj in armej in yokwe. Jej aikuj in mour kōn yokwe. Amen. Ñe kar iiō eo ḷọk 2021, ekar juon iiō eo me kwaar lack ilo area in yokwe, ekwe ña tōmak iiō in 2022 ej iiō in arro kōṃṃan oktak ilo yokwe ilo mour ko ad. Amen. Ñe kwaar juon eo me ear lukkuun ḷap an dike, ekwe iiō in kwōnaaj ukōte bwe en juon eo eḷap an yokwe. Amen. Iọkwe ro ri turuṃ. Iọkwe ro ṃōttaṃ. Iọkwe family eo aṃ. Im eḷaptata, iọkwe Anij. Amen. Hallelujah. Iban leḷọk ñan rikaki in jepād. Eo, jutak ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin in. Ij iọkwe eok Jisōs. Ij iọkwe Jisōs. Jen nōbar ijo kwōj pād ie. Iọkwe eo eḷap jān maroñ ba. Bwe kwōn kajjitōk iṃōṇōṇō in uwaak eo. Ij iọkwe eok Jisōs kōn ke bar iọkwe eok. Ij iọkwe eok Jisōs. Come on, jen lōñ ṃaan ippān doon. Ij iọkwe Jisōs. Iọkwe eo eḷap jān maroñ ba. Bwe kwōn kajjitōk iṃōṇōṇō in uwaak eo. Ij iọkwe eok Jisōs kōn ke kwaar iọkwe eok. Ij iọkwe eok Jisōs. O ij iọkwe Jisōs. Iọkwe eo eḷap jān maroñ ba. Bwe kwōn kajjitōk iṃōṇōṇō in uwaak eo. Ij iọkwe eok Jisōs kōn ke kwaar iọkwe eok. O ij iọkwe eok Jisōs. O ij iọkwe Jisōs. O iọkwe eo eḷap jān maroñ ba. Bwe kwōn kajjitōk iṃōṇōṇō in uwaak eo. Ij iọkwe eok Jisōs kōn ke kwaar iọkwe eok. O ak kōṇaan bwe in āinwōt Jisōs. O ak kōṇaan. Come on, jen lōñ ṃaan ippān doon. Bwe in āinwōt Koṃṃool. Ṃokta jān an ej kōjjeṃḷọk iien in ilo jọteen in, ña tōmak juon in iien ñan jabdewōt eo ear kobatok. Bōlen kwōj pād ilo online im kwō jab ejako iọkwe ilo mour eo aṃ. Kwōj kappukot iọkwe ilo kwe. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Im jọteen in ej, ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt. Kwaar kobatok jọteen in im kwō jañin jeḷā Jisōs. Bōlen kwōj pād ilo online, kwōj pād lowaan ṃwiin. Ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in, ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo jọteen in im ejako Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwō kōṇaan kōṃṃane juon men eo ekāāl ilo mour eo aṃ ilo iiō in. Ñe kwe in, ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bōk aṃ peran jān ijo kwōj pād ie im wōnṃaantak ñan ijin im meet eō ijin ṃaan. Kwōj pād ilo online, likūt ilo comment eo aṃ, ba ñan rein rej control ilo media, ba ña in juon, ña ikōṇaan leḷọk mour eo aō ñan Jisōs. Ilo an worship team wōnṃaanḷọk wōt, kōṃṃane kāālōt eo aṃ jọteen in. Kwō kōṇaan mour kōn iọkwe. Ñe kwe in, come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Jabdewōt. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Wōnṃaantak. O Jisōs, koṃṃool. Rūṃṃan ro, youth, young adult, eṃṃaan, kōrā. Kwōj roñjake jọteen in ñan kwe. Jisōs, koṃṃool. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, Kwōj pād ilo online. Moment I'm awake. Come on, likūt ilo comment eo aṃ. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Hallelujah. Ikōṇaan bwe kwōn alōk naan in jar kein rein raar kobatok ilo online. Kōj aolep lowaan ṃwiin, jouj im alōk naan in jar kein. Irooj Jisōs, ña ij itok ñan eok ilo jọteen in. Joḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep likjab ko aō. Ña ikōṇaan ijjino ilo juon ijjino ekāāl. Mour kōn iọkwe. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Rainin, Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep armej rein aṃ raar roñjake message in. Ña ij jar bwe Anij kwōn seal e ilo būruōm. Ilo iiō in, Irooj Anij, ilo wiik in, ilo am naaj mour ṃaanḷọk, kōṃṃan bwe kōmin jet example ro kōn iọkwe, Irooj Anij. Ña ij lewōj armej rein aṃ, rein raar tune in ilo jọteen in. Door naan in ilo būruōm, jab ñan liaakḷọk, ak kōmin mour kake. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Jeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioom im kalbubu kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo am naaj diwōjḷọk, Irooj Anij, ñan kapijuknen ko am, kōjparok kōm. Kōjparok kōm ilo jọteen in. Bar juon alen ña ij jar bwe naan eo aṃ Anij en seal ilo būruōm, kōmin mour kake. Ilo etan Jisōs kōmij jar. Koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Ekwe koṃ lukkuun eṃṃool. Aolep ro raar tune in, koṃṃool. Jab meḷọkḷọk Sunday, 12:30 im 6 awa jota. Aolep ro raar kobatok, koṃ eṃṃool. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Aolep rūkaki kab kōrā in.